Í mars 2004 var loðnuveiðiskipið Baldvin Þorsteinsson á veiðum úti fyrir ströndum Suðurlands. Loðnan var mjög nálægt landi, veður hafði verið vont og lítið mátti út af bregða. Svo illa vildi til að skipið fékk veiðarfærin í skrúuna og strandaði á sandinum. Baldvin Þorsteinsson strandaði fyrir 8 dögum og síðan hafa staðið yfir í meðalandsfjörum einar umfangsmestu björgunaraðgerðir sem vitað er við Íslands strendur. Þegar Baldvin Þorsteinsson strandaði í Skarðsfjöru 2004, það var náttúrulega mjög merkilegt hvernig því skipi var bjargað. Þessi ég upplifði, þá er ég í læri hjá Gunnari Félagssyni og er að fara að taka við, en ég er á sama tíma og reyndar enn í stjórn Samherja sem á skipið. Það er unnu saman þessi tryggingafélag sem bar þarna fjárhagslega ábyrgð og útgerðarfélagið sem var metnaðarfullt og lagði allt í sölurnar í rauninni til þess að bjarga þessu. Ég held að það sé alveg sögulega einstakt hvernig menn stóðu þar að verkum. Bara svo hugmynd að láta á þetta reyna er ævintýraleg. 16 mann áhöfn fjölveiðiskipsins Baldvins Þorsteinssonar var bjargað í morgun þegar skipi strandaði í fjörunni við Meðalandsand. TF Líf var að lenda hér með áhöfnina sem bjargaði sjómönnunum 16 af Baldvini Þorsteinssyni í morgun. Ég kom andan bara strax sama daginn, sko, veistur. Þá lágu skipið bara í fjörunni og það var alveg fínasta veður og allt í lagi, sko, þar. Það var alveg auglýst og það var ekkert mál að ná honum út með réttum græjum. Nú fyrsta kafla björgunar aðgerða lokið búið að bjarga öllum frá borði, en þetta stóra og glæsilega skip er hér að því er virðist fast á rifi og ekki hægt að sjá að það sé neitt auðvelt að taka það út. Það er kraftaverk til að koma taug í þetta, það er ekki þetta sigla að því. Nú stöndum við hérna skipið framundan, þyrlan hér, mannskapurinn tilbúinn, hver er ákvörðun þín? Það verður ekki að það stífald. Ég er ekki tilbúinn til að taka þá áhættu. Í gær var rætt að reyna að toga í skipið á flóði í kvöld. Af hverju Valgerður var hætt við það? Það er nú fyrst og fremst veðrið sem ræður því, Jóhanna. Ef það eru óhefnið veður og annað þá krefur þetta sér bara í sandinn. Eins og náttúrulega sýnt sem er hérna bara í gamla daga þá. Ég veit ekki fleiri hundruð skipanna sem haldið nást út. Þetta er gríðalegt afl sem þarf til að toga þarna vír, þessa vegalengd. Og ég held að við þurfum að vinna í því að útvega okkur þessa trossur sem að fljóta til að nota þær við þetta. Þá voru þetta að ræða marga daga töf? Nei, það tekur ekki svona marga klukkutíma að fljúga hér á milli landa en við þurfum að vinna í því máli. Og þetta var náttúrulega bara gífurleg vinna, sko. Það þurfti að vera með þarna mikinn búna jarðýtur og allt. Baldvin Þorsteinsson er sko engin smásmíði. Hann vegur sko 5600 tonn með afla og olíu um borð, þyrla Gæslunar mun fara með tóg á milli skipanna. Svo veit ég að menn hafa nú rættan möguleika að fá fleiri skip. Eru varðskipin satt komin með nægilega langt tóg til þess að geta gert þetta? Það eru komin tvö varðskip, það eru komin án tvö varðskip í kvöld og með því að leggja það saman að þá teljum að það sé nú langt. Afl varðskipanna dugði ekki og því var norski dráttarbáturinn, Normand Mariner, leigður til þess að reyna að draga Baldvin Þorsteinsson á flot. Og hann hefur nú hvorki meira en ég minna en 24.000 hestafla vél og er þar að auki með allskins sérhæðan búnað akkurat í svona verkefni. Þetta er náttúrulega bara sýnir að hvað svona öflugt tæki eins og þessu dráttabátur, sko, og hvað þeir geta gert, sko. Við höfum ekkert svona skip hérna sem að ræði við þetta, sko. Forstjóri Samherja gat ekki leitt ánægju sinni þegar skipið náðist á flot í nótt. Þetta var svona verkefni sem að svona taldi ekkert ómögulegt að leysa og með öllu þessu góða fólki sem fóðu að vera í kringum mig og þá hafði ég trúa því og ég er að sjálfsög aðskaplega ánægður og það hafði ekki orðin enn óhug. Tryggingafélagið lét Samherja alveg þetta. Þeir vissu alveg hvaða menn, forustumennirnir þar höfðu að geyma og hverju væru líklegast til að geta þetta ef þetta var yfirleitt hægt. Þetta var alveg einstakt afrek að þetta skyldi takast. Að það að takast að bjarga því skipi, það var að mínum mati alveg stórvirki.